Pass auf, der Blasebalg, den brauch ich wahrscheinlich da unten. Vielleicht aber auch nicht. Also. Und da muss ich jetzt den Schlüssel basteln. Also, ich mein, die kriegen wir hin. Mit Mühe und Not. Ja, wart einmal. Das passt hier. Kann das sein? Kann nicht sein. Mann, schaut besser aus. Was sagt er dann? Zufrieden? Nicht, oder? Das müsste doch theoretisch stimmen, oder? Oder nicht? Ich mein, laut Plan. Oder wart einmal. Vielleicht möcht er das da vorne haben. Jetzt stimmt's. Okay, Leute, wir müssen jetzt einen Schlüssel gießen. Mann, geht was. Geht das? Was sagt er dann? Geht doch nicht. Du, wart einmal. Den wollt ich haben. Hey, da is er. Der Glitterofen. Okay, Leute. Das Material haben wir geschmolzen. Da nehmen wir den Handschuh her. Und gießen. Jawohl, ich seh das. This key must be activated on the Altar of the Ancients, otherwise it won't work. I'd like to go back to Ulf and make sure that he's... Exactly. I know of such an altar not far from Egil's place. We'll activate the key and then go after your brother. Ja, gute Frau. Geht der Schlüssel? Oder will man noch schleifen? Nee, gut. Den Schlüssel aktivieren. Und das tun wir, wo war denn das? Da drin? Scheiße. Wo muss ich da hin? Was sagt er dann? Ja, du lieber Gott. Da wieder. Aha, da passt eine. Ach so. Und da hab ich drei. Dürfte passen, oder? Drei Stück. Das is da eine. Wobei. Wart einmal. Fünfe. Meine, passt doch besser. Seht das? Und drei noch rum. Da haben wir viere, da genauso und unten fünfe. Pass auf, einer noch. Ja gut, extra Runden. Seht das? War ein machbares Rätsel. Und dann haben wir den Schlüssel aktiviert. Excellent. Now the key should work. Let's go to Edgil. Edgil. Ja, pass auf, wo war denn der? Der hat doch da hinten gehaust. Der Druide. Weg, da is er. Der Kasperl. Scarlet, I wish I could meet you one day without a tragic occasion. Did you come up with something? Yes, there is a chance to save the boy. We will try to perform the resurrection ritual with my brother. We just need to get to the temple. That's right. And we need to do it before dawn. It's a risky plan, but it suits you well. I'll help you to cross the river quickly. Unfortunately, I can't go with you. Why? I am the keeper of this forest. This position gives me special powers, but also binds me. I can't leave the forest. Everything will be all right. We can handle it together. Just help us get to the temple. My friend will help you cross the river. Is this your friend? Yes! Hop on his back. I'm afraid there's nothing else I can do. Thank you, Edgil! Great. We're almost there. The temple is on top of the waterfall. Okay, Leut. Jetzt muss ich in den Tempel. Pass auf, da liegt mei Bruder rum. Sie passt auf. Und ich darf die Scheiße erledigen. Haben wir da? Ein Dreizack. Da is auch einer. Wie schaut denn aus? Ich komm raus. Mit dem Taschenmesser geht alles. Bis hie. Scheiße. Equipment zum Klettern. Brauchen mer nik. Ganz zufällig nik dabei. The elevator is broken. We won't be able to bring Ulf up, even if we work together. Then I'll go up alone and find a way to fix the elevator. Ja, Baby. Den Aufzug reparieren, so mol. Spiel ich do wieder den Hausmeister. So, mit dem Bredel komm ich do mit. Zum Kescher. Pass auf, Dreizack. Drei mol, gell? Und zwar do erinnert. Moment, hammer gleich. Den dritten muss ich grad rausfischen. So, und ich schätze mal, es gibt wieder ein Rätsel, ha? Ja, meistens. Wenn ich bitten darf, wer bescheuert is. Oh. Die Blauen. Pass auf, der rote Block. Der muss do hinten. Aha, war schon mal nix. Und scheinbar darf er nicht den blauen berühren, ha? Scheiße, na die da hinten. Bumm, wir haben's. War nicht so tragisch. Pass auf, da geht scheinbar auch noch was. Beim Lagerfeuer. Da hinten brauch ich was zum Klettern. Und den Aufzug muss ich reparieren. Du schön, wer haust denn du? Rubies are missing. Trifft sich gut. Scheiße. Zum Aufschneiden hab ich nix mehr. So, da mal Glasschirm. Moment. Mit der können wir schneiden. Tut genauso. Handle. Manuskript Nummer 8. Pass auf, Key. Der passt da drum. So, die Spitzhacken. Und ist er ein Sieb. Die Spitzhacken is noch hie, gell? Moment. Griff hammer. Pickaxe. Mit der kann ich vielleicht klettern, hä? Wenn mer Glück haben. Ja, na, es geht ja was. Schon gell. Toll. Gleich mal auf die Schnauze gefallen. Ja, Mann. Pass auf, der passt, Nick. Such den du. Nein, Nick. Ja, gut. Wird ein bisschen länger dauern. Also, wie klappt das? Das geht nicht, gell? Der passt auch nicht. Scheiße, ich hab keinen Plan. Aber warte mal. Die drei passt, gell? Aber dann. Oh Gott. Das bescheuert. Den mag ich auch nicht. Scheiß drauf. Ich glaub, der wird mer nie aufgeben. So, da kriegen wir einen Haken. Aber da fehlt mir noch was. Aha.